Truck Repair, estamos de vuelta. Hoy tenemos un 2017 Honda Accord y el problema que tenemos aquí con este carrito, dice que no acelera y no corre como antes. Sí tiene un misfire de cilindro 1 y el 4. Entonces vamos a cambiar las bujías, y lo que voy a hacer también a veces es la bobina, pero se me hace que va a ser las bujías nomás. Voy a cambiar la bobina, el 1 y el 2 y el 3 y el 4 así. Pero le voy a enseñar la bujía. Mira cómo está. El otro ahí cayó. No es lo... Vamos a recorrer el carro. Ya cambiamos las bujías. No se olvide de darle un like y comparte los videos. También suscribe a nuestro canal si todavía no lo ha hecho. Gracias por mirar.